Hello guys, Mising Tani Agom YouTube channel sokké sinayang ko saglík dung ori guys pegu. Silo ngolu gídak Deopani, Deopani appíngém léngkanyé nolu video dém skip mapé kalang Deopani kapídakji, Deopani gímílo ngolu agot tadla létung je ekepé yame mímbír kummílo ménamém parom dak édémpila ngolu silo kangkapé gídak. Oro agot do ngolu paktakai onnam je okkailam na pitam paktakai dém ngolu kuliyéku siu. Oroké ngolu kangkapé gídak Deopani, oroké Gorompani, Gorompani kapílan Deopani kapílan édém nolum appíngém léngkan biyé. Ngolu dugla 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 so number reserve dukpí tubong. Odokké number reserve no number reserve émdar honto. Odokké Lambakru saidan mang, ida Lambakru so odokké lé katok. Ísíng édén nilan ísíng, duliyong kokki. Kampo kampo légal muga muga légla dungku. Édémpila ngolu silo dukpí dung, odokké nolu gíbíngo madapé, idém dugam danna, ngolu Gorompani dém kapoyé, odokké Gorompani dém karak lédudokké, odokké Deopani padak, odokké Deopani pém nolu kapídakji ngo léngkan biyé, odokké nolu jate video sém katíl dutok, odokké aru édík homoi lagi pala kontopak gípíyé mo. Supak Deopani pírubong ngolu su Deopani léngkanyé, supak puja monam légapé ngolu okai okai layé. Odokké ngolu Deopani mondir dé mara dé gíyang gélam ngo jitu paru, édém nolu appíngém dekhabar chesta korim, odokké katíl dutok video dém skip mapé. Ngolu keijonman gídung édémpila ngolu atér atér orai dém bimang, appíng group orai dém biyé, édémpila ngolu group okkaim layé, orai dém so momodung, kopak, butma, odokké itu itu aru, édém momodung. Oidok. Ngolu so juttam virus lépayé. Juttam virus lépayé, odokké juttam. Parcel anggel ngolu kayé. Ida, ida, ida. Ngolu sudu ara, apké ablam sullu ngolu ladu, gíyapon kídí ngolu kapé. Kapé ki pé jagdi, aké tella dong. Ngolu idok kabong, sandal ém gama apa lako ki gípanam bidong. Ngolu su jolai payé, saki jolai kono ngolu léngkanyé. Saki jolai kono dé. Ida leno dé pangnam sé. Lako gídak do paggel gípanam, odokké punorbar gíla dakro do. Gíla dakro do. Ako gílat kumílo idém kuli parako, agot do lakbukpé kuli tangmílo ako lédiso. Lakképé pasbar ko kuli geko okkai payéku. Pasbar ko guri payéku, odokké kuli gel gípayéku. Jikunu agor édémar paktaga nano kanggap lamang kali. Tothapiu okkaipé pangnam kídídém ngo, ki koi, jikunu gamosa okkai ako nako kuli mílo aidak. Ngolu su saki jolaiyé, saki katok. Saki jolai ko dangu, mondir arata saki jolai mamang. Dhup jolai ko angu, dhup jolai ko mampi bitok, saki jolai ko dé ida. Saki jolai ko dé ampo. Deopani araso. Kachung ga ngo sim silo nolum léngkantuyé, nolum jadík léngkan naragi ngadík léngkantuyé. Jate video dém skip marap katu dé. Ngo supak jikunu ríbba ko kuliyéku agot do paktagai. Odokké su punor ako légdungku, édémpila ngo su jikunu ako kuliyé. Su ngo guridu. Ríbbam kuliyé kula bidé ngo agot do paktagai, ako su leko guriya, guriya, odokké. 15-16 bosor agot do légdíka. Odo sé Mising amí so lune pitangko paglík tagai, je monor ashato puron hok émna. Odokké nok jitu bhabi no paglík tagané, odokké silkuli kako gurarém pé nok success kané nok ménam dé na? Édém 100% émna lugumang, অলপ হ'লেও success হোৱা নিচিনা হৈছে। Ngolu su idé mondir sokké kumaptobong, odokké orai sorai bingap gelam ngolu gílenyekubong, odokké idokké gílen gekulam ngolu banjete donam tínam ko ngolu iyé, odokké idé donam tínam dém nolu majak léngkan layé, odokké ngoluké time dé sin édé kama, odokké donam tínam dém léngkan gelam ngolu ako, donam tínam dém dogelam ngolu ako gorom pani gíyeku, gorom pani asíl, kapil usal dudakji, édém apkap gorom dakji, édém nolu katoka. Ngoluké su ongé baji aikabong, odokké oying so bodak pasot, ngolu doge tínggelam, ngolu gorom pani léngkanyeku, gorom pani kapidakji nolum appíngé kal dutok. Ngolu doge tínggelam supak gorom pani dukdakkubong, odokké gorom pani dukpíngong madapé ngolu Siloni jan dé ajak roboyé, ngolu Siloni jan dém ajak nolum léngkanye, Siloni jan oklam okkai dé kapidakji, ngolu ném ajak léngkanye, odokké bol video sém katíl dutoka nolu. Siloni jan sépé dungkubong, Siloni jan sok okkom ré, Rubi okkom ré. Okkom lai? Supak ngolu Siloni jan dokké duklendakkubong gorom pani, gorom pani dém ajak kayé, odokké dík air sepak andé dak odokké édém pigelang ngolu dík kala dunggola pélang émdaggom jimantu parung nolum dekhaipé gorom pani kapidakji, kapé gorom pani émtoji, kapila gorom pani émtoji odok légapé. Gorom pani pírubong, gorom pani, gorom pani, gorom pani, bol, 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 gorom pani. Gorom pani pírubong, gorom pani, odokké gorom pani dé odai asé, jiman sikir din daggom, ansi daggom mane gorom naru udom dak, édémpil ngolu gorom pani kangkap gídung, su gorom pani, agot do gorom pani poisa lamangai, su odokké poisa ladak, ejono 20 toka émdak. Ejono 20 toka laram dara be ticket kati. Ticket diyok, ticket nai? O, ticket bimang émdaggom permission dise, odokké ngolu gíyadakbong. Kon bostu dé lo, okka duje? Ida sisé ngoluk tani lok gumona massémang. Ida prokriti agot dokké ida sisé gudak, édém émpé put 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 émpé usadak okkayé, édémpila pak ida asisé daily lodépé gorom na dudak. Uloma dolong. Ida kutakama motak. Okkayang goki mota ida. Spring. Uloma. Ida oda émpé okkayo motak kunté kamang. Gípodak. Gímílo yonyi yonsarak sa. Ida gorom pani ruis dung, Siloni jan, Siloni jan, pímangor apa gotsok émpé Golaghat hoi émpé dukmílo, Siloni jan pímangor apa ida gorom pani papodak. Gorom pani ruis dung ida okkaisé, Uloma dolong ida gorom pani kérang dung sokai. Nolu sokai kangke tu son, jodi kangke tangmílo, comment box sarabok, comment ém bilang. Odokké nolu appíngé jodi kale rangmílo, aipé kapo kapon jegga dung, gorom pani dung, odokké Deopani dung, Deopani jokkom aga kumya da parak, odokké ida kangkap gílang. Siloké video ngom ngolu solu, sowabong mayabong, odokké ngok channel sopé nolu anupé gíyadung amílo ngok Mising Tani Agom YouTube channel sém nolu subscribe bilang, odokké ngoluk popopé video ngom paponam légapé ngok ruidok duné bell icon dém dobai lilang. Sa, Mising régam rui.